Me a ungil tutau, e ng kuk mo kot el ureor, me ng kede mermang er tia el program er kid e PR a Dotaut, e kmal ngeltengat el obengked a Nancy Wong. E ngka dirrek el obengked, Mrs. Nancy Wong Bales. Uaisei. E ngka dirrek el kmal obengked el co-host, ng di chelecha el tutau e ngii a kora tokubets el guest er kid. Me ak mo olturk er ngii, e di kiuii tia el verse er a Biblia, e merekong e domuchel. O, e me tia el verse a debetik er ngii er a Jeremiah 29:13, and it states, "You will seek me and find me when you seek me with all your heart." Me a Dios a mera el Dios a bltikerreng me ng uase, kom mo metik er ngak, kom mo osiik er ngak, e mo metik er ngak, sel bo mosiik er ngak el oba tia el chad er ngii el rokir. Me sei kid a kuk verse er kid er chelecha el sils, e ngak a kuk nguu a ulaol el meskau a Pia, me ko kora omuchel er tia el kora interview er kid er ngka el Morets el business lady, e entrepreneur. Okay. Kede kmal ungil tutau, e ke mesulang e Irene er a sel kmal ungil el uleklatk el mer kid, me kede blechoel el merek er a Rubak er a rokui el tekoi el doruul. I see. E ungil tutau e Mrs. Nancy Bales Wong. E ng tia el ngklem a kora kmal diak el ngak er Belau. Nancy Bales Wong. Nancy Wong, by Mrs. Nancy Wong Bales. Oh, I see. Mo Mrs. el Nancy Wong Bales. Me a kid a kmal mesaul kora kede ngar tia el ureor e kora kuk kora kilengei me kuk kora experiment el obengkem er tia kid el Dotaut el show er kid. E of course, kede medengei el uasei, kemiu el tebechii tia el family business er a Best Coffee and Donut House. Yes. Yes. Best Coffee and Donut House. Yes. Di le coffee me a donuts. Oh, okay. E kmal, kora kmal ungil merael, e. Me kede kora soad el meskau a techall el uasei, ngera kora ikel mle uldasu el mle ulemdasu er ngii me ak tebechii tia kid el, ngera kora mle inspire. Uaisei. Uaisei Pia, e a uchei er a bo kusaod er tiang, soak el telkib el mo er uchei. E smodii el uasei ngera, ngak a kora di mla obusiness, import goods el mo er a institutional, el ker me klou el kall el mo er a PCC, me a education, me a papier in bulk. Yeah, yeah. Me a copier machines, me a ngerang, ultra ikakid. Ng mle ua wholesale? Yeah, it was like wholesale. I just call it import, import of goods. And then, so, in the meantime, e kuruul er tia kid el ureor, import. Ak bebil a kumes el mo er a Guam, e omes er a, me ng soak el menga Winchell's Donuts. Me sel bo e merekong e kumes er a rechad el sel ngar er a Guam el me tolab a box of Winchell's Donuts. Oh, meang er tir. Yeah, I see. Oh. E ng a cheral a kmal mle ungil, me a donuts is something kid a rechad er a Belau a meruul e menga, di tia kuk kora special, made a special taste. Me ak made 2 years el kim cheldecheduch, me a rechad er sei, e ua ki decided el ua kim semi-franchise. Oh. So, semi-franchise a ungil, ng di diak el beot a cheral. Uaisei. Ng kirem el omechar a rokui er tir, me a materials er tir, license a required. Oh, okay. Kirem el kemam a mle harau er a 10%, me a klou, me a ngar er a sel ngak. Uaisei. Yeah. E me aki mle, a ngklam a mle uaisei, e di bechiil el mo er tia el kuk ngii el. E ng a rechad a mle sorir, ng diak kora ika, ng di se er a kot el uchul e ng se mo tebedii el mekeald e mo ngar er ngii, it's really good with coffee. Yeah. Di over time e kede mla mo medengei el uasei a donut house a di ngar sei, anytime el soak a kmo, ng di mla mo diak sel kmal ua el kot el uchul. Sel kora kmal. O, e ngii a ta el chad a mla mo smau. Kede sel lak tia el kohi er a sel tutau e kede kora. So sei kid a mle uchelel a siobai, kede kuk milsa el ta er a style e kuk me meruul er ngii e. So, ng bek el chad el sebechir el uaisei. Sebechir el, sebeched el mo mesa ngerang, ngklel er a kebaed el kuk diak el kid. E mo siik er ngii el uasei ng mekera a, ng kora franchise type. O, if lak el franchise, me ng anything else el mesa er a cheroid el soam e modengei el uasei tia kuk mo er a Belau mo terau. E diak er a Belau, me ng ngar er ngii a techall. Yeah. Ng, but me even me ng ngar er ngii er a Belau, there is no end el uasei ng ngar er ngii me ng diak opportunity. You can, anytime el start a ngerang, clear. Doing what you love to do will make people happy. Ng uaisei. Yes, ng uaisei. Yeah. Dimlak a kora market research er kau. Ng ngar er ngii, ng ngar er ngii. Oh, you did? Oh, I had to do. I had to do market research el require a bank el, oh, okay. A lsekum bo mle for the loan. E a uchei er a obers el telengtengil e Auntie Nancy, e ng kora soad el dirrek el Pia el a remekekerei el chad el diak lodengelii ngka el mechas. El sal mo medengei el uasei ngka mechas er a Belau el techang. Me el Emil Kerar el omuchel. Me kau ke mlechell er ker, e mokerou er ker. O, bo lomes e bo lodengei el uasei ng sebechek el ngar er a Belau e mei er ngii er a tekoi er a ureor. Well, ak mlechell er a Oreor, e ngalek er a Ngerbeched, e ngak a ki mla metiar, ki mla er a Ngerbeched er a Oreor, me di mla er sei kid a delak a mla er ngii a kekerei el stoa el ngar er ngii, me aki kora mlo smau er a oterulel me a udoud me a ngerang klel. Oi. Me ke di mle ngalek e kora oureor. Oh, yeah. Oi, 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 oi. E ng kekerei el ngalek e kuk doustoang. Kuk doustoang. Ua klai biblai. Ua klai, yeah. So, yeah. Ng meringel e ng kirem di tutau e ki mekiis. A delak a di meklok, ng tela klok, mekiis, meruul a ta, mama. A eskater a bla ru, me aki di el deliver. Oh, yeah. Me sei. Yeah. E te mei er a chad el kuk ousbech a ngerang klel kall er ngii me ng kuk remuul e kuk me a sei. Oh, tia mle service el mei. Yeah. Wow. Yeah. Me ng kora di kid el mesaul e di oumondai e me a klou el ua dul a se ngar er a bedenged el. Yeah. Just, ng kora mo uaia mami er a Pia. Ng uaia el mami er kau a dirrek el kora mle inspire er kau el ngalek e mo meduch er a tekoi er a ureor. I'm sure ng di osisiu ngii me a delam a di el tutau el bo er a mesei el uase dorael el mo ngosukak el oleked a ngerang me a ngerang. E kede mo er tia el part er a, mo er ngii el part er a bedengem me a feeling er kau me bo mklou a ngak er chelechang, ng mla mo soak el ngar er a mesei, soak el ngar er a sei, soak el ngar er a beluu, yeah. So that's what it is, usiobai me a melinga udoud me a siobai, a siobai up and down, yeah. Dirrek el ngar er ngii a rainy days. Of course. Any siobai. Di sel osengel ngka el mechas el uasei ng omes er tia el community me a mesa, ng kmal kora mellomes a rengul, e mesa cheroid. Yeah. Mesa el uasei a rechad a mo er sel ududir. Uaisei. Me ng sebechek el kutmeklii tia el mong e te mei e nguu e exchange, you know. Of course, yeah. Ng diak di el donuts a ki mo olterau, ng ngar er ngii a mekekerei el burger me a pizza. E ngak tia el omes el uase kom dirrek el meruul a pizza. O, oi. Me tia el Best Coffee and Donut House a kmal betok a products er ngii. Yeah. Aika kid el variety er ngii el diak di el donuts, donuts me a cinnamon, me a bek el bedengel, me a pizza, boiled eggs. E dirrek el sebechir a rechad el ousandwich. Yeah, French toast. Oh, so it's a meal. Yeah. Oh, it's a breakfast. Yeah, we can cater also. Uaisei. We can, yeah, we cater a donuts, aki cater a kall, or a events or meetings or. Mo e ngak a medengei el Palau Chamber of Commerce aki blechoel. Aki kmal blechoel el order, e place a order el catering, kirel a meetings, me a workshop. Yeah, the price is still okay. Kmal ungil. Ng di el kuk lorael a, rice el mo er bab, and we have to keep up with times. A dang, just me ng ia, minimum wage a kirel el mo er bab el. Me sebeched el afford a kuk donuts el mo er bab. Uaisei. Oh, uaisei. E ng, el a tia sei kid el kuk tekoi er a mo er ngii a ududir a rechad. E ngak a dirrek el omdasu aika el tekoi er a ureor a kmal oumerang e Nancy el uase a di sel lebseskid a sengk el ua kuk lulustoa ngka el delemiu el loruul a ice cutter me a donuts me a tama. Meruul er a rechad el mo ungil a rengrir. Tia dirrek el service. Uaisei. Le ke help er a rechad el mo kora kuk enjoy er a life er tir. Kuk diak di el meringel el oureor e lak a ngerang e ng sebechir el kuk mo treat themselves. Uaisei. El mo ungil a rengrir, me a reoeats er tir. Me sei kid el uasei, ng kora ngar er ngii sel story er a Bible el dirrek el mla kuk. Me ng mla dirrek el story, e kom mla expand er ngii. Kuk, kede mla kuk kildmeklii el mo er tia kid. E kemiu a mei el mesang e lmuut el kidungii e do el a betok el ultuil me a ngerang. Me a kede, me a kede ousbech a ngat er kid el. Yeah, a Rubak a soal a bo prosperous. Uaisei. Mo er kid el uasei, kede olengit er a Rubak el uasei, increase the finances er ngak. E ngii a kmal, being provided you do it in the right way. You are righteous and you have to do righteous things, yeah. Le ng, a lsekum ng diak e ng, a lsekum ke earn er ngii el unrighteous, e ng, uaisei. Uaisei. It's not good. Yeah. Diak bo. Let's say, diak el beskak a 100 tale e ke bo mdeklii a se ng kmal mekitaksei er ngii. Uaisei. Bo se ngak me ng mengerir. Yeah. Oh, I see. Ng bai me ng ultuil a 100 tale e ng mesa Irene. Yeah. Sebechel el mo expand er ngii. Tia kuk el soak el parable e Pia, me ak kmal mesaul el mention er ngii el blechoel sel kmentor er a remekekerei el chad. Ak mera el blechoel el, ak ulemuchel er a ngelekek e me mo er a remekekerei el chad. El uaseng, sei kid el parable of the talents. A lsekum a Dios a kuk milskau a chimong, e mdouble er ngii. El teblong e mdouble. Kleim e mdouble. Lak bo molak er ngii. Diak lungil. E kid a tia el kuk kora medechel el kuk 1 minute er kid, me kede a kuk di a telkib e merekong e kuk take a break, e kora ormii a ta er aika el ungil el oeats er a Best Coffee and Donut House. Me mle me ki bong e lmuut el mei. Sei. Me kid a tia el kuk meremang me, e kmal kora ungil a chasir aika el oeats, me ng kmal mo meringel er kid a di commercial me kede, kede di ere kede lmuut el mo enjoy. Me ng ak lmuut el kuk oker e Nancy, el uase, kau ke, a kid a rechad er a business a blechoel kora chad er a, te blechoel ask er kid el ng locha kid el control our own schedule. Te ask er a, ak medengei el uase kau a kmal chad er a kmo ngera el chad er a chelsel Belau me ke kora share e ng dirrek el ngosuterir a remekekerei el chad el mo medengei. Of course, ak member er a Palau Chamber of Commerce, e ng di ng diak sal kmal mo. Uaisei. Oi. E ng ungil sel debo me kede kuk remenges a aike el soad el medengei, me a lechub e ng soad el, kede oker aike el soad el mo medengei er a kuk bebil, e. Le ng betok er tirka el chad a ousiobai, me a lechub e te oureor el mo er a siobai. It's a ta er a kuk, ta er a chad el kngar er ngii a member er a board er a National Development Bank. Oh. Yeah. Me a ungil ngar er ngii a ungil program er ngii. Ng di, I guess, ng kora ngar er ngii a sentiment el uasei ng diak derrenges a advertise er ngii me a ngerang. Me a kirel a ki mong e mengedecheduch, me bo lsebechel el mo er ngii a ua ika kid el advertisement. Kom mesulang, tia el mera el kora mo ongtid me a rechad er Belau bo lerrenges, e ng dirrek el sel lerrenges er kemiu el kuk chad er Belau el mesaod el uasei ng ngera programs er kemiu, e te locha dirrek el mo kora mimokl e ko. Tia el kom dulu se National Development Bank. Bengked a rechad er Belau. Sel bengked a rechad er Belau. Sel kmal sebechem el mo loan el mo er a sers, me a lechub e ng mo er a blim, me a lechub e ng mo er a siobai. E le ng ngar er ngii a mo er a siobai el milngai er a Taiwan el mei. Of course, kede meleng a udoud er a Taiwan el mei, at a low interest, e kuk sebeched el, ia, le moktek er kid a development bank. Diak omedakt, e diak mlimit yourself el uasei ng techa kirel el mo er sei, ng techa qualify el mo er sei, ng techa diak el qualify. Mo er kid a rechad er Belau, me ng di mo er kau sel obong, e ke oker el uasei ak mekerang, e mekerang, e mo sebechek el mo tiang, ngar er ngii a sersek, ngar er ngii a soak el meruul er ngii el telkib er a blik el mo siobai aika kid, a dang ngar er ngii a kmal soak el mo, e mo a sesei el udoud el aika kid a soak el mo meruul, di kmal from experience, e. Ng ungil el start er a siobai er kau el kekerei. Uaisei, small businesses. Oi, e mo kiko kau el build er ngii, e merekong e ke pay a expense er kau, expense er a siobai, e kuk nguu a sesei el mo er kau, le ng kirem el pay yourself. Uaisei. E merekong e save er sel kired el save er chelechang e ng mo diak a sebechem el kuk mo metik a udoud el mo se kuk mo, ngar er ngii el udoud a bo mousbech er ngii el lmuut el continue. A bank a sebechel el meskau, provided a bank a omes a babilngem el uasei ng blak a rengum er tia el siobai, ng kom keroul er ngii, e kuk pay a telang e mo sebechem el lmuut. Orrenges er a rechad a kuk kmal di, let's say, te continue er a siobai er tir, like I said, a siobai a kuk mo er ngii a downturn me e ng kmal bedengel me a derengem el sebechem el mong. E merekong e mesa a ta er tirke el ngalek, tirka a meduch el ta, a chad er a finance. Te ngosukau el uasei ng mekera, omekera tia kid. Ng di sel ua kemam er chelechang a man, aki start small. Sel aki mkot el, dimlak ki retire, aki di mla er a Saipan el mei. E aki mla, ak mle start el meruul a bento. Oh. Ia. Ia. Se er a omuchel e kom di mla er a blai, kom kora silikii a basio el rent er ngii. Oh, I see. Se er a kumuchel ak kmal di mla er a blik le ng kede meruul a bento er a blid e merekong e. Me ak mle kot e a bik a oureor er a finance, me ak meruul e, me a mo er a finance, me a rechad a sei kid a kora mle start e merekong e, from there, e a kuk start something small, tia kid el import business, e mo mong e start er a aika kid el donuts, and then se er a bo mstart tia kid a kim, a kirem el start el oba klou el udoud. Ia. Me kom mlo er a bank. Ak mlo er a bank. Sel taem ak mo er a bank el mlo ak bo er a ua hinang a ngar er ngii, a chad er a Belau. A loan a di mle sebeched el ngar tia tekongei. Oh, wow. Kmal ungil. Oh, kmal. Sei a kmal doureng er ngii. Oh, ia. Sel bebil ko uasei ulekum me aika el bank el ngar tiang. Like a Bank of Hawaii, a bebil sel ta er a bank a ko. A sebechir el di ngar tiang e ngosukid er sel taem el bo dousbech er ngii. Oh, I see. Engdi sei commercial bank. A bank er a sel once e mkedmokl a rokui me bla mestablish er a business base, me a siobai er kau, me a omoureor el obengkel a National Development Bank, me ng ke mla establish e ikei, they can help you. Yeah, oh, I see. Yeah. Because we are development. So, me tia el National Development Bank, bank er kid a chad er a Belau. Yes. Ng develop er tia el beluad. Yes. Oh, I see. Sebechir tirke el ngalek el ngosukau el make sure e ke stay on track. Well, ng diak bo, yeah, mo er a kmo sel, yeah, el dirrek. Yeah, right now, te telkib el mekesai. Oh, te di oureor er a loan. E ng di tia kid el mo olengeseu er a ta er a chad el keep track, e make sure the, se sebechel tekoi. Ng di dirkak el sal kmal mo er ngii er a chelecha el taem e te di mekesai me ng. Kora ua el di letters a dengai er a post office. Oh, oi. Oh, oi. Ng di sometimes e te call me a lechub e te email. You have every right to call. And say ngak a mkeskelii, e a kusbech a ngeseu e mekerang, mekerang, e tirka finance el chad me te. Oh, me kid a dirrek a kmal, a ta el kmal ungil el uleklatk a dirrek a kmal, se lsekum ng ksid el NDBP me a di meskid a loan el mo er a siobai. E ng kid el mo medengei se kede oba el di mo er a siobai. Uaisei. Ng diak bo mngesukl mo er a mechesengul a kuk el tang. Sei kid a kmal betok a chelsel. Sei kid a diak el sal ungil e ng di kid el chad me a uriul el mo meringel er kid el harau. Kmal mera. Uaisei. Yeah. Borrowing money is not ungil me kung, but you have to know el uase tiang I need to pay it back. Uaisei. Oh, it's the honest thing to do. Aike el tekoi er a kmal transparency, accountability. Yeah. Ng dirrek el kmal meklou a ultutelel er a tekoi er a siobai. Uaisei. Me chelechang, a lsekum ng ua tia kid el loan er a NDBP el mla er a Taiwan el mei el 15 million. Se ng locha sebechel a bank el kuk kora mo er a community, e kora rullii a kekerei el seminar, ngera ngklel el ouchais? Ng kmal sebechel. El a actually a loan el mla er a Taiwan el mei, I believe it was 5 million. Sel kot el, tia kid el women's loan, 5 million. 5 million a ki mle ngir, el ng mla mo used up a 3. Le ng a rechad er a Belau a dirrek el progressive. E a sel ureor a udoud e. Yeah. A 2 million a dirk mlei. Mereched a uldasu. Yeah. A 2 million a dirk mlei, me ng sei kmal medengei el mad er ngii el available. E merekong e tir a dirk omdasu, tirka omdasu a meleng me a kabelment a dirk el melasem el olengeseu er kid er a kmo sebechel e ng maybe ng Me a tir a ikel di kuk ngar er ngii a ileakl el kuk cover housing loan, e? Oh, I see. Ng mla er ngii. Sel housing loan el mle, a kmal di mle one time. Kuk mle ileakl. O, ileakl el program er a Taiwan el kuk kmal di mle kired el mo er a housing. Tela el million? Se mle klou el ng, ta sel mle 10 million. Yeah. Di right now, ng mla mo. O, oi. O, oi. O, oi, ngii a mle ungil el ngar er eou a interest rate er ngii. Le kid a rechad er a Belau a kuk di sebeched el afford a ududed a dirrek el sal kmal remurt el mo. Yeah. E ungil me a Pia a mlo mention a housing le. El a sebechem el ouchais er kid el uasei, meringel tekoi a lomuchel a siobai a lsekum ng diak lungil a delengcheklel a. Exactly. Kmal, e betok a remekekerei el chad el te blechoel a melai a calls er a four, five times er a month. Er a remekekerei el chad el osiik a delengchokl. Dirrek el kmal klou a ultutelel a domdasu aika kid el tekoi er a ureor el uasei kede mekerang e mo sebechel a bank el ngosuterir a remekekerei el chad el uasei soam el oubusiness, ng di kousbech a housing, mekerang a. El a ngar er ngii a ta er a, me kom melekoi sel housing me ng di el chad, e. Dirrek a ngar er ngii a ta er a business owners el mla mo dum el slumlord. Te di tunguu, te di, le ng kmal betok a rosiik a blai. Uaisei. Not only Bangladesh, a Huriping, me a rengalek er a Belau. Okay. Sorir el oureor er a chelsel Oreor, uaisei, kiei er a Babeldaob. Yeah. Me ng kmal betok a kora mekekerei el tunguu el slums now. Yeah. 7,500 dollars, tela. Yeah. I believe el uasei Oreor a di mo blil a siobai er a, it began in the age, long time ago, el ua el center er a commercial center, yeah, uaisei. Le ng a port a ungil me a rokui el, yeah. A mo so, sei kid el belkul a, se ng kora diak bo kungil me te bengii sei kid el Oreor a ourois a rechad. I think it may have something to do with that. Uaisei. A Oreor a ngar tiang, government that's still here, me a Me se er a bo molai er a Capitol el mo omuchel er tia el siobai er kau, e ng kom mla kudmeklii a kuk delengchekliu, me ng di a kuk headache el kirel sei. Uaisei. Yeah. Oi. You're right. Oi, kemam a mirruul er a blimam, E mo er ngii a house party, te ngar er ngii a mesaul a rechad el mei, me a rudal a mei. Me ng aki kildmeklii el sebecham el ngar er ngii e meruul a bento me a ngerang. Me se er a aki mstart, aki mla bento. Small, small things. E ng di ngak a di mla er a, before that ak di ua kulereor er a diall, ng Merikel el mei er aika el island. Me ak milsa a klungel a import el mei er a Belau. I saw. Me ng klou. Me ng klou. It's still up to now, ng dirrek el kmal klou. 80%, yeah, er a keled, oh, a imported. Me ng, yeah, kired el oureor el mo change er ngii, yeah, me ng diak louaisei. Yeah. So with that, that was a big part of the interest that I have. E dirrek el once el ngar er ngii a blim, or ke rent er a apartment el sebechem el meruul a rua bento, me a lechub e ke mo er a sers, se kmal sebechel. Tia kid a berrusek, me ak di dulii me sel deluut el mei, e kede lmuut el melemolem er ngii. A berrusek a uasei a rechad er a Belau kid a kmeed el di 20,000, 20,000 me a derengel. Ng kmal betok a chutem me a daob. Me a berrusek a uasei a rebek el chad er a Belau el bo lsebechir el di lomuchel el uaia Nancy Wong el mla er a blil, e omuchel el meruul a bento, lomuchel er a blil. El sei kid a kmo ngerang ngklel el kora kekerei el tekoi er a ureor el bo loruul er ngii el small business. E a dang le sel once el mstart er tia kid el omeruul el bento, e a bdelum a mla mo merael. Ngera ngodech el sebechek el meruul er ngii. Ng sel klou a ultutelel a delengcheklem. First and foremost, mo ungil a delengchokl. Well, same rent. Oh, ng di bo er ngii a kora home base er kau. Home base. Lak kom di kim sel a delib, ke mekerang e. Kuk se mo kuk ngar er a Itabori, kuk ngar er a klel, ngar er ngii sel ngar er ngii mo ruul a. Yeah. Kmal mera el tekoi, Pia. Tilechai a berrous me kede kmal di mo er a commercial break, e sel deluut el mei kede lmuut el melemolem. E kmal mereng a sulel a Nancy for the best coffee and donut house treats. Thank you. Ka kuk domuchel e Pia, kuk kom kora oker el kirel tia el Best Coffee and Donut House, me te sal kmal mo medengelii a ngka el entrepreneur er kid, e tokubets el okiak er kid el Nancy Wong, el uaseng a oingerang er a lomuchel. Me ke kora de mlo mesaod aika el loan, a development loan. Me se er a mo omuchel el siobai er kau, ke kora millekoi a sei, ke mlo approach a Bank of Hawaii, e ngiluu a loan, ng kora ua telang se mlo ouchais er kid el uasei. Telang loan el ngiluu. E oingerang. Se er a kim start el kim actual el kim open er sei e ng year 2000. Yeah. Me a uchei er isei e ng aki oureor el remurt el negotiate me a rechad er a Guam el uasei tela a cheral aika el rua oven, me a rua fryer, me a capital investment. Right. Me kora kim train a rechedemam, me a meskri. So, yeah, e merekong e sel taem e ng dimlak a siobai er kemam el kim building. Yeah. Yeah, el kim own er ngii, me kim le rent. Oh, okay. So, yeah, a kumdasu a ki ngiluu a 50. 50,000 er a Bank of Hawaii sel taem e ng beot el ng rua Hinang a mla er ngii me te di ngar tiang. Sel uaisei, mo 50, ua kuk el loan. Yeah. Ngera kora collateral er ngii? Yeah. Me a ungil ker. Ungil ker. Ng mla er ngii a siobai er ngak before. Okay. Oh, yeah. So, e mle sebeched el dirrek el olab a chutem? Diak. Diak, okay. Sel taem e ng dimlak. Dimlak a kmal. Oh, oh. E ng di Bank of Hawaii a diak a sebeched el olab a chutem er ngii. Ng diak. Right now, even up to now, ng diak a sebeched. US Bank me ng, oh, kora diak el sebeched. Ng di NDBP sebeched? Yes. NDBP mo el, ke mo ousbech a chutem me ng Oh. Ng kmal lubem building, building er a klou. Anyway, me aki ngiluu a 50,000. Oh, oi. E mle ungil a interest rate sel taem, me a lechub e ng dirrek el mle ngar er a bab? Me a kumdasu e ng mle kmeed el osisiu el chelecha el taem. Oh, oi. Oh, di kudengei el uasei ng mla 12% ng telong. Mle bai telkib el ngar er a bab er chelechang. Chelechang. Mla mo 10. Oh, mla mo 10. Oh, that's good. Yeah. Ng di sei kid el ikel a women's small business er a bank, development bank, se 4.5%. Oh, se bai kmal ungil. It's 4.5%. Yeah. You need, yeah, you need a borrow er a mo klou er a, I believe, a klou er a 15,000 you may need. There is a 15,000 el diak mo ousbech a collateral right now. Any other building, yeah. So anyway, me aki ngiluu sei kid el 50,000 er a Bank of Hawaii. E merekong e ng rullii a tia el, ngar er ngii a benchmark el standard mo kete benchmark. Standard mo. Ngar er ngii a open er tir el di mle, well, it was 30, and we mle medechel me a mo ta el tia me a ngerang. Me aki mlo spend a kmeed el 25 to 30,000 el renovate er ngii. Ak remember. Yeah. Oh, e merekong e soiseb er a chelsel me ng part er a renovation me a part er a tia el udoud el loan, aki milechar aika el ikel a Guam, investment, investment, yeah. Yeah. It was not easy. E ng ngar er ngii a chad el mle train er a chedemiu? Yes. Oh. We had the Bakers, their franchise. Oh, they have to do certain standard way training of how to temperature a fryer er kau ng kirel telang, me a ingredients, me a mix er tia el dough me ng kirel ua ngerang a teletelel, e ua ngerang el thickness er a omkat er ngii. Yeah. Me a what kind of glaze do you put on top? Yeah. So, dirrek el, right now, ngke kid el di plain, ngke cake donuts. Oh, yeah, ngka one er aika el kmal origin. Oh, ngilai, tia kid. Oh, ngilai kid. Oh, me ng cake donuts plain. Now that's plain, me ng diak a ngerang bo el bebul. Di kid el mekekerei a osisiu ng di ng sebechem el kuk locha ngar er a bebul. Oh, sel ko ngar er ngii a green me a red glaze. So, aki mle like raised donuts or something? Yeah, raised. That's yeast raised. Ko ousbech a yeast el raise er ngii. Especially flour a mo ousbech. Tia kid a kora yeast raised, mo fluffy. Oh. Right. Kuk special flour a ki mo ousbech el meruul a. Oh. Diak el di regular flour. Oh. Se kora mal kora, I can say, se space el rent er ngii. But before you use it, you spend half of your loan. Oh, yeah. Renovate. Yes, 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 yes. Did you make arrangement for the renovation? Oh. Er a rent? E mle verbal. Verbal, and it would have been nice also to mle di da, te mle, se, e ng diak ko pay rent for the first year and a half, le kom mla invest el renovate er a basio. Yeah, ngka el owner sa di dilu. Aki di dilu el mo sei, 1,400 ng tela me ak di mle mesuei. Yeah, yeah, I just, at that time, that was very expensive. Oh, it's still very expensive even now. Why is it? E kmo me a dirk ulemuchel me ng kora people are excited, it was okay. E me a dengki me a meringel a dengki, me a klou el equipment er kemiu me a. Yeah, me a klou el equipment me a ice box me a ngerang. So it was a, the capital investment was large, was big, and also the, tia el building me aika el klekedellel me a rokui. So when you do business, either you have to Kau me a chad a kaingeseu, ke mesa accountant, me mesa el uasei ngera momdasu e tia ng tela el bo lebeskau, based on projected, projected, yeah, income, yeah, right. Income. Over the next 3 years, tela el beskau, or next tela el years, how much you gonna get out of this thing? Me a tela kirem el omechar a, kirem el melai aika el special flour el me meruul aika. That's a cost of supplies. Yeah. Everything was costly. And then, like I said, at that time, ng kmal ungil merael, ng di kuk muchel. So we were able to do all this. Yeah. E mle tela el rechedam el hire er tir er se er a omuchel? I think we have two, four, less than 10. Okay. Yeah. Le ng less than 10, tirke el kmal core employees er kemam er chelecha el taem, el from there el mei er chelechang. Our sisters er ngak er a Romana me a Uli. You need people like that. Yeah. You just definitely, you need people honest. Le ng a uriul dedicated. E dedicated. I see. Le uriul e te mla er ngii a ureor el obengkemam el bai millas er kemam. Yeah, you have to watch for those things. Ng mesa value er tiang e invest er ngii me ng. Yeah. Tiang a, me kede mo uasei, tiang el metemall e ng kired el rokui a mo pay. Yeah. They're vested in the business. Ak dirrek el kmal chemat er a business er kau el family business. Sel kikong e desa medal a Uling, Rom, ng kmal mo ungil a rengud a kuk mdibus, e kede dirk medengei el uasei tia original. Right. El business er a chad er a Belau, el ngii a ousiobai er tia. Kora, you know, market. Yes. Ke mesterir a chad er a Belau, you feel comfortable. Yeah. Yeah. So, aike kid a, either you rent or, and then, me aki mla er sel mo kmeed el tela el years? 2007. 7 years. About 7 years. Ngak a remember omko el omuchel er sei kid el 2000, le ngar er a PNCC e di call, e kmal di mei el mo el park er sei, e mla pre-order a kall er a meeting el kuk bo el pick up el ikel el pink el box. Ke dirk ousbech aika kid me ak mo kmo two and three, el kelir a rechad er a rebosses er kemam el meeting, ngerang ngklel. Me ng ungil merael e mle busy. You were busy. E mle ungil a location er kemiu. Yeah. Oh, middle of town. Yeah. E se mle standard er a remoket el mle urerel. Oh, e mle ungil a flow of traffic. Se dirrek el momdasu er ngii sel mo ruul a siobai er kau. Uaisei, location. Location. It's possible. And being quite not necessary. Le ng sebechem el ngar er a corner, and yet you still command. So me a kelem a ungil, and people will come. Oh, oi. Mo secret er kau a bo lodengelii el kede promote er ngii. Every location, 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 yes, but you still can make it somewhere. Le ungil a kelem a rechad a mo, a se ungil me a debo. Oh, I see. Yeah. So anyway, you can rent. Di sei kid el dirrek el mle uasei, kid a chad er a Belau a soad a merekos. Of course. Yeah. So we were sold on this. Uaisei. Donuts. Oh, me ke mle expand after 2007 e ke mle move? And ng diak, a landlord er kemam a mle let us go. Oh, you know. Okay. Oh. Yeah. Me kom move el mei er a Tngeronger. Oh, e mle ungil e ng already mla er ngii a, di mla er ngii a blai el mla er sei. E te mle lak a, oh, me a ungil. So we just overnight we moved. E a Lebuu Street a kot el kora merael a chisel, le ng tia a first el street el mo er ngii a ngklel. Yes. Er a beluu er a Belau. Lebuu Street. Yeah, e se mle actually el kom mle ikel stoang er a Siabal, ikel dula se kede di merael er a eungel a ikal. Sei a leko kmal mle. Sei kid, yeah, yeah. Oh, ng bai diak el tia el main. Oh, ng diak. Sei kid a leko mle almost a little Tokyo or something like that. Ah, sei kid. A leko mle kot el kora boulevard er a Belau er a tekoi er a siobai. Yeah. Yes, er a Yokohama. Sei kid a mla er ngii a dirrek el mla er ngii sel, kom mla er ngii a kora, ikel blil a roteruul er ngii. Yeah, yeah. Me a rua sis el ua er a mla er a bitang, me a bamboo inn. Bamboo inn. Evergreen. Yeah. Evergreen. Yeah. Yeah. So we're, ngar er ngii a mosque er a rechad er a Bangladesh. Oh, well, it's okay. We can do the church, we can do something else. Me a se er a obo er a Lebuu Street, e ke mla decide el uasei ak bai mo meruul a dirrek el, yeah, el sandwiches, yeah, me a ua tia kid el kora burger. Well, we were already doing that. Me a, oh, okay. El breakfast. So, yeah. Me aki carry all this original small burger me a sandwich. Le ng, it's what a rechad a mla mo medengelii, me uasei te bo dengar a kekerei el burger. Me kom di ngilai a ikel rokui el equipment e tuobed. Oh, you have to, yeah, everything. Ng di te bai di mla mekedmokl. Oh, it was ready for another tenant. Yeah. Kede mera el kora mla ba uchelel el mei er a tia el omekeroul er ngii. Yeah. Me kuk tekoi er a di nguu a commercial break. Oh, yeah. E merekong e bo dongesimer. Yeah. Kmal mera el ungil a rengud el obengkel a owner er a Best Coffee and Donut House. Yeah, sel the share, el me a rechad a mo medengei el uasei, aika se el remuul. E ng ungil. Inspire a rechad el mo meruul. It's a very nice thing to, oh, uaisei. Tekoi er a ureor. Yeah, yeah. Oh, el bai kid el, sel kot el mo er ngii a laundromat e. Oh, oh. E ng di laundromat er tia el mo er a Meyuns. Oh, le ng di lak dodengei. Oh, oh. Hal kede kora di mo break e kede me kede mo di melemolem. Yeah. Me kede lmuut el mermang, me aki kuk mo ker er kau e Nancy, el uase, se ke kmal experience, ng betok a bla mo muchel el mekekerei el siobai, e tia kid el kmal tokubets el mulemuchel er ngii a kmal betok a kora teletelel. Me kam kora ouchais aika kid el kuk mle challenges, aike el dedu ngera kuk kora mlo chuarm er ngii, e di uluutekangel. Okay, kmal ungil. Let's, uaisei last el mle kora rolel a renting me a er a office space, me a lechub e ng basio el kau mo er ngii e meruul aika el business er kau, me a lechub e ke di ngar er a blim. Okay, se kuk ta er a tekoi, if a lsekum ke rent e ng ta er a expense er kau. El expense er a obengkel a rua dengki me a rua ngerang. Ng di lsekum ng diak mrent, e ng kuk diak el expense er kau, expense me aike el udoud el bo mongoit. Ng kuk mo di ngar er a blim, me ng diak mousbech el mengoit er tia el udoud el mo er a rent er a ta er a rechad. E ng dirrek el ungil a omshare, el omrent me a omokerang. Ng di ta er a tekoi el ksilubii el dilu er ngak a Hinang el uasei, is your agreement in written form? Me kede, ng diak, aki di kaudengei by mistake. Big mistake. You have to put in words, a lsekum ke rent a blai. Tela omrent er tiang, me a lsekum ke renovate, e ng sebechel el meskau a diul el pay off the rent, e msa sesei in the long run. Because tia blil a chad el rullii el mo ungil. Le ng ka soam a, yeah. So, soam a. So, sei kid sel melekoi el sei, in business. Oo. E ng mera el kirel el rokui el tekoi a di in writing. You must put everything down. Yeah. Diak el ua kid a ngar er a mong. Now, written, you got a written contract is good. Ng aika dirrek a bla mesa a bank. A lsekum sel mo apply loan, te mo mes el uasei ngera kora bebil. Rent, diak, me a kerang. Ng diak, ng kmal mesaul el ouchais er tia el kid el bla experience el kuk kesilubii, me a remekekerei el chad el kuk omes a dirrek el mo medengei el uasei a domuchel a siobai, ng kired el in writing. A tekoi el doruul, a de rent, me a lechub e kede melai a capital, kede mekerang, invest, el meruul a startups, el siobai ng kmal kirel in writing. El muchel. Yeah. A ta er a tekoi el kirem el meruul er ngii a either ke hire accountant, me a lechub e ng ngar er ngii a consultation er kau me a accountant er a every so often, you must have a very good record keeping. Le ng diak di mo spend er ngii all time. Sel merael mo e ke increase a business, me a lechub e kora down a business, me a ngerang, kirem el consult er a accountant er kau. Price increase, you need to consult your, ngera me ng kirel ngar er ngii a price increase. You have to do this for mo sebechem el mechar a materials er kau el ua Merikel ko me a ngerang. Uaisei. Sebechem el prepare a rechedam. Ko spare a accountant. Me a cheral a rua dengki, me a cheral a ngosechang, me ng kuk accounted for. Yeah. So, ng diak a mera se ng diak a belkul kusbel. Se lsekum ng diak a nguu a accountant, e ke di omes er tia el me soiseb, e obes el uasei, expense a kmal klou. Kmal klou a expense. Yeah. Ng diak a mo chesmol el uasei. Ng diak a mo chesmol. O, kmal mei a tela. Uaisei. Uaisei. Aika el bebil ng mo er. Watch your bank because sometimes, kemam a dirrek el miltemall er a ta er a private banks. A lechub e ng ungil a lebo er ngii a FDIC er a ngklel banks. Yeah. Oh, oi. Insurance. Te dirrek el, sei kid sel dirrek el kid el mo kaudengei er ngii, a rechad er a Belau. Kid a lechub e kede ousimang er kid, kede kora medengei a tekoi er a ngebard e mo, e mekerang. A rechad er a Merikel. Ng kmal kired el di follow a standard er a US. Oh, of course. Ng diak el bo do, o, siseb a ngii el di el bank el me at one time me ng betok a bank er tia el, That is so true. Di ngar er a FDIC member bank. Yeah. Ng betok er kid a miltemall er a bank, oh, we lost a lot of money. Uaisei, ak kmal understand. Yeah, we lost so much. Kid a lechub e kede mlo meduch el ngar er a flush el toilet, ousbech a tissue, a rechad er a Merikel. I mean, basically, yeah, kede bai di bese me koi. Yeah. Aike el tissue el tuobed er a diak el US brand, a kmal total. Oh, and yeah, yeah, yeah. Ke dulii a tilechang e Pia, me a le kuk kuker a Nancy el uase, ngera kuk uldesuem er tia el kid a rechad er a Belau 80% er a keled. Oh, oi. A de import er ngii. Oh, okay. Kede mekerang e kuk te mo ngodech tilechang. Uaisei. A kumes er a budget er a government, e kmeed el remurt er a 90 to 100,000. Per year. Per year, annual budget. Million. Million. Yeah. E ka di mo omdasu er sei. Lsekum ng sebeched el nguu a tedobech er sei, el 50 million. Kid a rechad er a Belau el nguu, le kede oumakit, kede oungerachel er a ikel materials who have, oi. El a skuul a mo breakfast e lunch. Exactly. El omechar a, yeah, yeah, a skuul. Yes. Sebechel a skuul cater out, me a lechub e te omechar a dellomel. Me a ngii a bo film e. Yes. Yes. Ng mera el mo mesisiich a bedengir a rengelekir. Yes. E mrellii tia el ngikel el mo soal a ngalek el mengar er ngii. Uaisei. So, fish burger, me a $50 million el remurt er a chelsel a Belau. Uaisei. Lomekeroul aika el mekekerei el siobai el omekar er kid. Right. Uaisei. El aki imagine a betok el chad er a ngodech el beluu a ngar tiang. Yeah. Te mla ngmai, tirka, te kmal meduch el, te kmal meduch. Oi. Te mla ngmai a rua melai a omis service, me a rua sewer, me a rua, me a sebeched a rechad er a Belau el remuul aika. Aika el small mom and pop store a kot el upset er ngii. Yes. Me te medengei el uasei, te pay a rent er a rechad er a Belau, me a front er tir a rechad er a Belau. Ng di tirka el chad er a, te mo association of, tirka kid el ousbech er tir a rechad er a sers. El di owner from Airai to all the way to Meyuns. Small business stores. Yes. Around the corner te di ngar er ngii. Oh, I see. Me tia el chais el kmal mera el headache er a minister Ngiraitbetuch. Ng mo kired el dirrek el okerir el mei me kede mo chedecheduch el uaseng mekerang a bo doltaut a tekoi er a ureor me tir el aikid el 400 el osiik a ureor. E kau bo lak msal headache er tirka el kuk oufront e ousiobai. Kede mekerang e mo change me ng rengeleked a tir a mo ousiobai. E diak el kuk di losiik a di mo jobs, I need a job. Ng dirrek el sebechir el mesuub el uaseng mekerang a ureor el di mo tir el. Alii, ng di kmedung, if I, ng di kmedung e Nancy, e te meruul a small loan er tir. Oh, you never know. Maybe they already have, micro loan er tir. E ak urrenges e te mla mo, a le kot a chemudel e kuk nguu sei kid el 10,000 e kuk ng sa chimo, a se ke mo sei kid a bo mrent er ngii el basio open. Te kaumesing, tirka a meduch a rechad er a ngodech el beluu. El a ngodech el Royal Museum, tia el mle blil a Henry me a Mina Saisker, tia ngar er ngii a restaurant el mo empty. El a ta el mle open el Siab Store. A Siab Store a ngar er a mai, el a nguk el SIAB. Siab Store 2, te la. El a ngar er ngii a T2 me a T1 me a. Ia, kirel mo meduch a rengud. Kirem el uasei, me a lsekum ak oureor er a kabelment, ak mekerang e dirrek el mo er sei. Ia sel sebechem. Sebechem el oureor, e merekong e a rechad a ngar er a blim el meruul a ikel soam. Or e ke mo complete, oi, or e ke mo completely ke private. Me a lsebechem el ngar er ngii. Ng di ke mo consistent el uasei, ngak a private er chelechang, me ng kirek el make sure tia el siobai a ngar er a ngklel a continue. Ia, kede bai dirrek el kmal mo ungil do kora el uasei. Of course, e kede di front er a rechad er a Belau el rokui. Te kmal, te betok el chad er a Belau a front, me te mesuk a tela el udoud er a ikel front business, el betok di five el chad er a Belau, tirka el mla branch out el one el chad er a Belau a mo five a stoa er ngii el Bangladesh. Me kid er a llach. Case. A le front a mekngit er a llach. O, oi. Melemall er a llach a front. Mekngit er a llach. Me ng ngar er ngii a stop. Kmal meringel el headache er a government. Dirrek el mo ker a rua Ngirai. O, tirke kid a oureor el kirel. Me te kmal meruul a urerir me te mla catch er a kmo te tela. O, me a ungil, o, penalize er tir. Ng di ng sei kid a bo doruul a kall er a chelsel a beluad, a remelalem, me a rebeik, me a remeruul a betok el ngar er a mengerang, el mechesang a tekoi er a ureor. E ng kede oureng el uasei te mo betok a mo ua kau el Nancy, me ng mle ngar er ngii a challenges, aike el meringel el blo msiseb er a chelsel, e dirrek el kmal di mle betok a rengum el overcome. E melemolem. Me a chelechang kemam a meruul a taro bread, taro el brown bread, me a kukau bread. E sebecham el remuul ikel a pizza, me a kangkum, me a kangkum, me a kangkum, ia. Te kuk mo diak loureor er a bebil er a taem, me ke melekoi er sei el import, e klou el udoud a out of, let's say, 100 million budget, 50 million a denguu el import el mo, tuobed er a chelsel a Belau sel, e ng omechar a loruul el kall a rechad er a ngodech el beluu. El mer tiang. E osisiu el taem e tirke el chad er a ngodech el beluu el ngar tiang a di oudurokl a udoud el mo er a beluu. Oh, it's even more. Yeah. E a dolemolem el uaisei kede mo chebuul. Oh, yeah. Beluad a metemall. Yeah. Kede ousbech er a rechad, we need people to work er a ua msei me a ngerang. Fine. Just make sure you make it ahead. Ng uaisei, me lak bo de. E kired el mei make a ways el uasei tia el send er ngii tirka el chad el kuk mo er a kmeed er tia el beluu. Le te kmal di nguu a udoud el losalary er tir er a chelecha el taem, e merekong e odureklii almost ngii el rokir. E sebechir el di menga e advance er tir er a bek el sils. Advance. Oh, yeah. Ka bo mo ikei, there's te kot el klou el advance. Employer. Employer. A remurt er a chelsel, but I said something you need to, yes. E meringel a cheral a rua permit me a rokui el tekoi. Yes. Dolai. E te mla mtir kmal kuk safety, diak bo uasei tiang a mo uaisei el tekoi. Even though ak mla mo er tir el uasei, ka klou a ududem, kuk klou a ududir er kid. Ng uaisei. Budget er tia el ududem. Yet te di mo diak a cheral a ngerang, advance a token er kemam a mbeski. Ng uaisei. I need to buy rice. E a kabelment a kumes e ng mesisiich el olengeseu er a kuk uasei ng kiriu a rechad er a siobai el el oltirakl a llach. Me kede olengit el uasei ng dirrek el sel doruul aika el tekoi er a ureor, e a kabelment a kuk bo lomes el uasei tirka el chad er a ngodech el beluu el oureor el mer kid, me ng dirrek el bo loltirakl a llach. Of course. Oi. Me le ng tia el lsekum ke employer e omechar a meringel a cheral el permit, e di advance, e kid a blirir me a, oi, me a hospital er tir. E kid a tia el kora kmal, me a ulebongel me ak dirrek el mo olengit er kau e Nancy, me ng diak a kora soam el kuk dulii, ngii a kmal mo kora kmal encourage a mekekerei el chad me a ngii di el chad el sorir el ousiobai. Kom start, di mo oureor er a government, me ng sebechem el di oureor e mekekokau el mo er a meruul er ngii. Find something that you wanna do. O, yeah. Ng kirem mo feel comfortable e meruul er ngii me ng beot er kau o ngodech er ngii. Ia, sei kid a kmal kora soak el encourage er a lechub me sel bo er ngii a kora tekoi er a siobai me a ngerang, a kmo se, mekerang e aika el sesei el dodengei el mesterir a rengalek el mlo suub. E ng tia di ua beluulechad er kid. Uaisei. Ke mekiis e mekerang, mekerang, mekerang. Sei kid a. Kmal merang. Me ke kmal mesaul el kuk lodedak er chelecha el sils, e Pia ng diak a soam el kuk kora dulii er uchei er a bo dongesii er tia el kuk dotaut er chelecha el sils. Ng diak, kmal mesaul Irene, kmal mesaul a special guest er kid, e dirrek er a part er tia el show er kid er a Nancy. Kmal kired el encourage er a rechad er a Belau. You know, after all, tia beluad. We should be invested in it. E make sure kemiu el chad er a bank a invest er a rechad er a Belau. It's all there. Open up a program, so sei, aika kid me aika kid a kid a sebechemiu el demuul, ng sebechem el kudmeklii e help er kemiu el mechar a dongu er kemiu el mo. Yes. O, betok aika kid. Kmal sebechel. O, kmal mesulang er tia el show, e. Ak di obengkel a Pia e dirrek el olengit er sei kid el uasei a lsekum ng sebechir a rechad er a bank er chelecha el kuk 2022, e ng dirrek el ungil sel chad er a Belau a lsekum ng kora community center, ngerang, ng sebecham el olengeseu el organize, e a chad er a Belau a me mesaod el uasei, ngar er ngii a tela el million el kirel a ngera el mekekerei el siobai, me le bo lsebechir a rechad er a beluu el mimokl el oker a ker, e bo lungil medengelii e dolengeseu er tir el mo omuchel. A rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a kabelment a dirk kmal blak a rengrir el sorir el mesa a National Development Bank el mo klou, mo available a more funds el sebechir a rechad er a bank el otobed. Kmal mera el blak a rengrir el ngar er ngii a programs er tir el olasem el meruul. Le ng te dirrek el, everybody needs this one. Yeah. So, yeah. Ke mera el mesaul, me aki kmal mereng a sulem, e kede kuk mera el mengesimer er tia kid el, tia el show er kid e Pia, e kede kmal mereng a sulir a rekuk lulebengked er chelecha el sils. Le tia el show er a Dotaut, tekoi er a ureor, doing business in Palau. Tiang a kuk taem el kid a me kaingeseu el melekoi er a rechad er a beluu el uasei ng taem er kid a rechad er a Belau el mo ngmai a uldesued, a klisichel a bedenged me aika el klengeltengat er a Dios el mo oltaut er a tekoi er a ureor. Kom kmal mesulang me a kuk next. Kmal mesaul.